Саха норуодунай поэта Владимир Михайлович Новиков Күннүк Ырастыырап 1907 сыл ыам ыйын 9 күнүгэр Амма улууһун Эмис нэһилиэгэр Саппыйалааска төрөөбүтэ. Кини суруйар үлэтин 1905 сылтан саҕалаабыта. Бу сыл Тимир Чыычаах диэн бастакы хоһоонун суруйбута. Онтон бастакы бэчээккэ тахсыбыт айымньыта «Соҕотох хахыйах» хоһооно 1927 сыллаахха Чолбон сурунаалга бэчээттэммитэ. 1936 сыллаахха СССР суруйааччыларын союһун чилиэнинэн ылыллыбыта. Олоҥхо сүдү айымньы, саха норуотун олорбут олоҕо, охсуспут охсуһуута, кини өйө-санаата бука барыта олоҥхоҕо түмүллэллэр. Ол иһин саха олоҥхото сүүһүнэн ахсааннаах үгүс дьыллар халыҥ хаардарыгар саптаран, хараҥа күһүннэригэр күлүктэнэн, умнуллан сүппэтэҕэ диэн олоҥхону Күннүк Урассыырап үрдүктүк сыаналыыра. Владимир Михайлович кыра эрдэҕиттэн олоҥхону истэ, олоҥхоһут үрдүктүү улааппыта. Ол туһунан кини маннык ахтар: «Мин олоҥхоҕо кыра эрдэхпиттэн элбэхтик истэн, үгүстүк үтүктэн үөрэммитим. 16-бын, сэттэбин туоларбар дьон син кэрэхсээн истэр, сэнэх олоҥхоһут буолбутум. Мин олус таптаан туран биһирээн истибит, оскуола оҥостон үөрэммит олоҥхоһутум Тимофей Васильевич Чээбий этэ. Күннүк Урассыырап Тойон Дьаҕарым олоҥхотун фольклор матыыптарыгар олорҕон суруйбута. Олоҥхотун суруйарыгар суруйааччы быһыытын буолбакка, олоҥхо тиһигин харыстаан, тылын-өһүн уратытын хаалларарга улахан кыһамньытын уурбута. Бу олоҥхотун поэт Александр Романов нууччалыы тылбаастаабыта. Владимир Михайлович Гаврил Васильевич Чиряевка Тойон Дьаҕарама кинигэтин бэлэхтииригэр «Саллар саас тухары олоххо саханы үрдэтии олоҥхо, кэлэр кэм кэскилин өйдөтүө, кэхтибэт кэрэтин сөхтөрүө» диэн суруйбут эбит. Онон Күннүк Ырыссыап оччолортон биһиги олоҥхобут өрөгөйдүөҕүн өтө көрбүт. Күннүк Ырыссыап аатын сүгэллэр Амматааҕы киин библиотека, Эмистээҕи оскуола, Аммаҕа, Эмискэ уулуссалар. Аммаҕа кини аатынан уулуссаҕа сквер, Күннүк хайата бэлиэ сурук туруоруллубута. Күннүк Ырыссыап айар үлэтин үйэтитиигэ Амматааҕы киин библиотека былааннаах киэҥ үлэни ыытар.